Hola, ¿qué tal? Te muestro tu refacción que llegará a tu domicilio. Esta refacción es usada original en perfecto estado. Cuenta con su sensor ABS integrado en la pieza. Solo tienes que conectar. Muchas veces indican que el sensor ABS se encuentra dañado, pero tienes que revisar que tengas continuidad en tu arnés. La pieza está lista para montar. Recuerda que esta pieza tiene mucho mayor tiempo de vida que una genérica. Si tienes alguna duda, por favor, realiza las preguntas correspondientes y un experto te atenderá al instante. Quedamos a tus órdenes.